Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫамрӑксен хоккей ушкӑнӗ йӗркеленчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен 4-мӗш спорт шкулӗнче «Сокол» ҫамрӑксен хоккей лигин наци первенствине хутшӑнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Сокол» хоккей шкулӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӑҫал 45 ҫул пулать. Ҫак тапхӑрта вун-вун ача шайба хӑвалама вӗреннӗ кунта. Ӗнер клюшка тытса ярӑннисем паян кирек ӑҫта ӗҫлесен те хоккей вӑййине кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче вара хӑйсен малалли пурнӑҫне спортӑн ҫак енӗпе ҫыхӑнтаракансем те пур. Анчах та Чӑваш Енре ҫамрӑксен ушкӑнӗ ҫуккипех хоккейра карьера тӑвас текен каччӑсем регион тулашне кайнӑ. Акӑ, хапха хӳтӗлекен Дмитрий Федоров та спорт шкулӗнчен вӗренсе тухсан хоккей пирки манма шухӑшланӑ. Ҫак кунсенче ҫамрӑксен «Сокол» хоккей ушкӑнӗ йӗркеленни вара халӗ уншӑн чӑн телей. 7 ҫултан кунта шайба хӑвалама ҫӳренӗ Олег Михайлов та тӑван тӑрӑхрах малалла аталанма пултарнӑшӑн хӗпӗртет. Ҫамрӑксен ушкӑнне Карелия хоккей клубӗшӗн вылянӑ Артем Горланов та кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра куҫни ҫинчен пӗлтерсенех пултаруллӑ каччӑсем пӑр ҫине тӑчӗҫ. Халӗ вӗсен хӗрӳ тапхӑр. Кӗркунне ҫамрӑксен хоккей лигин наци первенствинче тупӑшмалла. Ҫакӑ та историри паллӑ пулӑм пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Миловидова, Николай Скворцов.